Seychelles Labour Union i en lot linyon ki reprezant bann travayer Seselwa e ozordi nou pou konn plis zot travay ki zot fer, en pti pe zot manda, ki vreman zot pouvwar. E sa atraver nou envite ozordi dan topik, sa i Msye Ralph Volcere ki zwenn nou. Bonzour Msye Volcere, konman sa va? Bonzour Barbara, mersi pour envit mwan e bonzour tou dimoun dan lakour ki pe ekoute. Anform? Full anform. OK, Msye Volcere, dabor nou war ou vin avek nouvo linyon. Anfet, ti deza la, mon krwar. Wi, wi, ti deza la, selman i ti plito dormant. Parey en loto ki ou ti'n park dan car park. Be nou, nou'n vini, nou'n dir, be OK, les nou pran sa transpor, drive, drive, al en pe partou, vizit, vizit bann landrwa. OK, akoz keksoz ki'n pous nou anver sa, se parey mwan mon ganny bann phone call tou le semenn, de, trwa par zour, dimoun avek problenm lanplwa, ki dir mwan i le ekrir lartik. Alright? Prezan apre, mon'n dir, be OK, mon ti annan bon relasyon avek bann dimoun ki ti ansarz Seychelles Labour Union. E mon'n apros zot, mon'n dir, be akoz ki nou pa kapab pran sa linyon e fer li marse? E zot in dir, napa problenm, nou'n organize, nou'n fer tou le neseser, e nou'n pran linyon, nou'n fini, in fact, nou annan zis 4 semenn depi ler nou'n pran linyon. Nou'n fini ouver nou lofis anvil, e toulezour nou ganny viziter ki pe antre, sorti, vin rod lasistans, vin rod advice, vin fer reprezant zot, e nou pe debrouye. Anvil, presizeman kote zot ete? Nou MS Complex, premye letaz, lasanm 6 ek 7. OK. Ou dir mwan pour dir avan sa dimoun ti call ou pour met bann lartik dan zournal. Yes. So, savedir prezan dimoun i konmsi i pli konnen, zot pe pli servi ou biro, oubyen ki mannyer i pe marse la? Non, non, be mon biro zournal avek mon biro union i totalman separe. I pa dan menm landrwa sa. OK? E konman nou'n lanse, nou'n fer lanons, e nou'n ale, en dimoun in apros mwan, in dir, gete, be mwan mon krwar se en bon linisyativ, e dir mwan, be mon annan en biro la ki vid, si zot enterese. Nou'n ale, nou'n regarde, nou'n pran. Apre 2 semenn ki nou'n anonse, e nou'n antre dan nou biro, e nou'n penn, nou'n met bann furniture, nou'n met bann computers, e nou'n konmans travay. E nou menm pe reprezant dimoun devan lanplwa, kot tribinal, e mon'n al fer meeting kot lotel, avek bann travayer, ek management, ek menm lanplwa. Nou, nou full demare la. Nou dan lezer. Nou pou vin lo la apre, en. Konman chairperson, lekel bann lezot manm ki form par Labour Union? Dapre nou konstitisyon e bann lalwa ki annan pour nou, bann kriter ki ou bezwen satisfer, ou bezwen en prezidan union, ki mwan mon prefere chairperson rather than the non prezidan. E apre nou annan en vice chair, e dapre konstitisyon sa, li i vis prezidan, nou annan en sekreter zeneral, apre nou annan en dizenn manm egzekitif. Ki mannyer zot in swazir bann dimoun, oubyen ki mannyer bann dimoun in anmenn zot lekor lo sa Labour Union? I annan dimoun ti deza la. Me i annan dimoun ki apre, pour nou ganny en tim, akoz ou bezwen en tim. En dimoun tousel, i difisil pour li fer marse en lorganizasyon parey en union. En tim kolektif, prezan mon'n apros serten dimoun ki mon konnen i annan leksperyans, parey nou vice chairperson, se en dimoun ki'n travay konman en avoka. I annan en kantite leksperyans legal, e kot i konsern lanplwa e legalite, i zwe en gran rol. Ou kapab dir i 80, 90% legal, ki ou bezwen konpran lalwa lanplwa, ou bezwen konpran kontra, apre, obviously, negosyasyon, e so legal i enportan, e sa dimoun li prezan, ki Frankie Simeon, i ape train nou bann lezot manrmay pour anmenn zot a en nivo akseptab pour zot donn en bon reprezantasyon bann travayer ki nou bezwen reprezante a tou nivo. E kote zot ganny larzan pour zot fonksyonnen? E sa en bon kestyon. E pour le moman nou mizer, OK? Me selman, mon kapab dir pour dir i annan dimoun ki'n vin devan pour asiste nou, pour ed nou, aste de trwa computer, donn nou en pe furniture ki zot annan dan store isi laba. E nou larzan pour fer li fonksyonnen, nou pou gannyen atraver membership. Akoz pour ou vin en manm union, nou, nou pe sarz 100 roupi. Sa 100 roupi, i fer ou vin en member pour lakantite letan ki ou anvi. 1 an, 2 an, 3 an, ouswa ou lavi travay antye. Apre, en kontribisyon 25 roupi par mwan, ki sa ou fer, i sorti lo ou lapey. E pour sa larzan, nou pou donn ou reprezantasyon kot ou landrwa travay, nou pou donn ou reprezantasyon kot lanplwa, nou pou donn ou reprezantasyon kot tribinal. E si ou case i bezwen al ankour, nou pou still donn ou free representation ankour. Sa ve dir ou bezwen zis en manm, pey ou kotizasyon, pey ou membership fee, ou pa pou pey nou en sou. E ler ou'n manm avek nou pour en pe letan, si ou annan okenn lezot problenm, ou annan en let ou bezwen ekri, ki menm pa konsern lanplwa, nou pou still entertain ou akoz ou en manm la, e nou, nou le fer sa linyon travayer vin en gro fanmir. E sa, se sa nou stratezi. Be, Msye Volcere, ou en dimoun ki pli popiler dan politik. Yes. Ozordi nou war avek Labour Union, konmsi petet i annan dimoun ki ti a kontan zwenn sa linyon, me selman i pa anvi afilye avek politik. Wi. Ki mannyer konmsi ou pas en dimoun pour dir, mon zis en linyon la, mon pe ed ou, mon napa nanryen pour fer avek politik. Petet lefet ki ou'n afilye bokou letan avek politik, me ou fer dimoun konpran pour dir sa napa nanryen pour fer avek politik, an se ki konsern ou menm. Non, non, me bann dimoun i bezwen obzerve, regarde ki pe arive, ler zot vin kot nou, ki mannyer nou koz ek zot, ok? Akoz sa linyon li, i pa afilye avek okenn parti politik li. I en linyon totalman endepandan. En pti pe parey mon zournal. E mwan, mon en dimoun ki kapab tir mon sapo politisyen met ater, pran en lot sapo met dan mon latet. Ok? Donk, kapab fer li atraver sa linyon la? Sa mon kapab fer, touletan mon'n fer sa. Ou war, i dan mwan sa. Mon annan sa abilite pour fer sa. Ou pa ganny, konmsi koze, ou pa ganny atire petet bann keksoz ki pe pase dan Sesel, oubyen dan pei ki dir, e la mon bezwen retourn, konmsi al tap en kou lo politik la. Me ler ou pe travay konman en unionist, ou bezwen travay konman en unionist, met politik laba. Parey dan sa interview la ozordi, ou pou war pour dir, mon pa pou fer okenn politik, mon pa pou koz politik. Akoz mwan, mon vin la pour mon reprezant travayer. E en keksoz osi ki nou anvi fer kler. Mon pa konnen ki mannyer mon pou eksplik sa byen pour tou dimoun ganny konpran. Dan okenn sosyete, dan okenn pei lemonn, i annan de eleman pli enportan. Sa se lasante avek travay. Si sa de i fonksyonn byen, tou keksoz pou tonm bon. Finans pou tonm bon, lot pou tonm bon, tou keksoz pou tonm bon. Me ki'n arive, dan bann lannen ki'n pase, lenportans travayer in ganny met de kote. E sa ki fer ozordi, nou bezwen depan bokou lo travayer etranze. Me COVID in donn nou en loportinite pour nou kapab rezoud sa problenm. E mon kontan ki sa nouvo gouvernman ki'n vini, li in dir pour dir i pe met Seselwa an premye. La prezan nou pou demann li pour li practice sa ki i pe preach. E ansanm, napa enn ki pli o ki kanmarad. Gouvernman, anplwayer ek travayer, zot touletrwa zot egal. E zot tou zot pe travay dan lentere pei. Nou gro problenm ki nou'n gannyen dan lepase, zot in pran travayer, zot in met anba, gouvernman anler e anplwayer in vin la. Gouvernman si ou le avek bann anplwayer, sirtou bann gro biznes, in vin de bon dalon at the detriment of travayer. Me ti pa sipoze sa, sipoze. Non. Trwa partner sa. Ou konpran mwan? Nou devret egal. Me, Msye Volcere, kwa ki fer nou, konmsi ki mannyer ou pou reprezant travayer? Wi. Ou war, ou menm ou pe fer referans ki dan lepase, gouvernman in vin bon dalon avek bann anplwayer, sirtou bann ki, mon kapab dir, bann ki powerful. Bann ki powerful. Yeah. Ki mannyer ou pa pou tonm dan sa pyez ou? Non, non, mon pa pou tonm dan sa pyez mwan, akoz mwan, mon annan en kantite leksperyans, mon war, mon fer sip. Par egzanp, mon bann lenformasyon lanplwa, mon pa fer gannyen la mwan. En bann letan mon akimil sa over kantite lannen. Mon annan 25 an mon pe travay dan medya. Ou konpran mwan, mon akimil en kantite lenformasyon. Mon konnen egzakteman ki mannyer sa Minister Lanplwa i fonksyonnen. E what about si, dizon, mon pe challenge ou ankor la, en? Ou kapab challenge mwan mannyer ou le ou. Si en anplwayer i konnen i mal, parey ou'n vwar, parey ou'n fer referans ankor dan lepase, i ofer ou en serten sonm larzan dan lanvlop pour dir ou reste trankil. I ofer mwan en serten sonm larzan, reste trankil. Be nou, nou reprezant travayer nou. OK? E wi, me pou target ou menm, akoz ou konnen ou louvraz i kapab detri li. Be i pou kler, i pou kler ek dimoun pour dir ou pa pe fer ou travay. E akoz ou pa pe fer ou travay. E prezan, ou pou fini ou. Ou pa pou al lontan ou. Ou pa pou al lontan. Ou konpran? E sa i kler sa. I zis, akoz se en pti landrwa li. Ou konpran? En pti, pti landrwa. Ou kapab zwe ou zafer pour de trwa, en pe letan. En pe letan, apre ou pou ganny dekouver. Nou, nou determinen pour nou vin donn bann travayer en reprezantasyon a o nivo ki zot pa'n gannyen dan lepase. Nou pa pe point finger, nou pa pe blanm personn. Nou, nou le ki, dek ozordi, dek 2021, travayer Seselwa e menm bann etranze ki vin travay isi, zot ganny rekonnet pour zot kontribisyon ki zot fer dan lekonomi pei. Zot pa zis gete parey bann dimoun enferyer, me zot ganny pran o serye par bann dimoun ki anploy zot e osi gouvernman sirtou. Akoz tou dimoun ki travay dan en lanplwa i bezwen annan en kontra. Be i annan en kantite travayer ki pe travay dan Sesel napa en kontra. Akoz anplwayer i kapitaliz lo sa sitiasyon, akoz li i vini, i le en travay pour li sonny son fanmir, alor i vini, dir li, be vini, mon a donn ou 6000 roupi. Me ler ou regarde, annan de ler i travay pour 10 000. Me selman akoz i ti bezwen sa travay, in dakor pour travay pour 6000 roupi, e i ganny 6000 roupi. E napa personn la ki vreman ale dir li, be mon frer, ou pe travay pour 10 000. Akoz i annan en latab lapey. La, par egzanp, minimum salary, 5807 roupi. Ou annan en minimum kantite erdtan ki ou bezwen travay. Me tou bann erdtan ki ou travay an plis, ou bezwen ganny peye overtime, oubyen sa anplwayer i negosye avek ou, i donn ou time off pour konpanse tou. Me i annan en kantite travayer ki travay bokou plis ki zot devret travay e ki pa'n ganny en sou over en kantite lannen. E sa nou, nou pe anmas bann data, nou pe anmas sa bann lenformasyon, nou pe ankouraz travayer ki krwar ki li in travay an plis e pa'n ganny byen peye pour vin kot nou, pour nou regarde, apre pour nou fer en claim pour zot kont sa landrwa kot zot ti pe travay. Mon annan en dimoun ti demann ou, eski sa linyon travayer ki ou ansarz ozordi e ki sa enn ki Msye Antoine Robinson i reprezante, i menm zafer oubyen i diferan? Non, non, de diferan union sa. In fact, pour en kantite letan, in annan zis en union Sesel, se sa enn ki Msye Robinson i ansarz. E sa pa en bon sitiasyon sa. Akoz popilasyon travayer Sesel, nou pe koz 40 e kek mil travayer. OK? Me ou pa kapab annan zis en linyon. I bon ler i annan de, i annan konpetisyon, e i fer lot bouze laba. Ou konpran? It's very, very healthy competition. OK? Nou de, Msye Robinson, depi ler mon'n pran sa linyon, nou'n koze, e nou pe travay ansanm, nou pe kolabor byen ansanm. Nou'n al meeting kot lotel semenn pase, al reprezant bann travayer ansanm. E nou la pour lentere travayer. E i annan en plas pour tou. Si i annan en nouvo linyon ki vini, i annan plas pour li. Sa gato i ase gro pour nou tou manz en bout ladan. E fodre nou, nou kolabore pour met lentere travayer devan, me osi nou bezwen pran kont osi pour dir anplwayer osi i annan son lentere ki bezwen ganny sofgarde. E nou, si nou en travayer, nou manm i vini e nou war pour dir i at fault, nou pa pou ezite pour dir li. Mon ti pe vin lo la egzakteman. Nou pa pou ezite pour dir li, akoz san anplwayer osi, napa, e parey dan chicken and egg sitiasyon sa. Toulede i bezwen mars ek kanmarad, e toulede i bezwen get lentere kanmarad. Wi, ou konpran mwan? E mwan, en gran problenm ki mwan mon annan, se bann bas klas anba pa pe ganny byen peye dan pei. Ditou. Ou annan dimoun in travay 18 an, dizon sekirite kot en landrwa, i zis lo 8000 roupi. Me ki mannyer en dimoun ki'n travay 18 an, 12 an, 10 an dan en landrwa, i ankor lo 8000 roupi? E bann lorganizasyon ki sipoze ansarz sa, zot zis in reste trankil, zot pa'n fer nanryen. Nou, en keksoz ki nou pou lager pour travayer, sirtou bann travayer ki ganny mwens peye, pour dir nou pou bezwen lager pour zot ganny ogmantasyon lapey, akoz sa i donn en dimoun en satisfaksyon. I annan dimoun ki vin isi lo SBC, i dir Kreol i pares, pa le travay. Sa bann dimoun ki dir sa la, problenm pa ek travayer, problenm i ek li sa dimoun ki dir sa. I ek sa dimoun ki dir sa, zot le fer bann leskiz pour zot kapab ranpli zot landrwa ek travayer etranze. Mon pa pe dir ou nou pa bezwen travayer etranze. Nou en pti pei, popilasyon i pti, nou bezwen travayer etranze. Me i annan en labi. E zot in servi sa pour zot kit bann travayer Seselwa anba. En legzanp klasik, se dan lendistri touris. Nou, nou annan en akademi touris nou, kot i train sepa konbyen marmay. Over the years, sepa konbyen mil marmay in ganny train. Me ler, menm dan management. Me si ou al dan bann gran lotel ozordi, ou gete konbyen Seselwa ki dan management, ou pa pou war bokou. Me sa, Minister Lanplwa, malerezman, in les arive, in les devlope pandan en kantite lannen. E la, mwan, mon kapab dir ou, pour dir ozordi, dan lendistri touris, sirtou bann gro lotel, se etranze ki ansarz lanplwa, pa lanplwa ki ansarz etranze. Mon kapab rakont ou en ta zistwar, nou napa ase letan pour rakonte, ki pou sok ou e pou sok tou dimoun ki pe ekout nou ozordi. E nou, nou determinen pour sanz sa sitiasyon. Mon donn ou en senp legzanp, parey i annan sa scheme understudy. Minister Lanplwa i dir, OK, enzenyer, sepa ki lot, ou bezwen en understudy Seselwa. Fine. Me Lanplwa pa fer sir pour dir monitor sa progranm. Sa etranze ki'n vin lo GOP, li menm li ki appraise sa understudy Seselwa li. E dapre son appraisal, zanmen sa Seselwa in kalifye pour pran son pozisyon. Apre 2, 3 an, sa understudy i degoute, i ale, i pran en lot. Li i reste, i annan ki la 6 an, 7 an, 8 an, 9 an, 10 an. E sa se lafot Lanplwa, akoz Lanplwa pa'n fer byen son travay. La mon espere ki sa nouvo minis ki'n vini dan Lanplwa, li pa fer menm fot, li fer sir pour dir sa bann progranm ki zot met an plas, i ganny vreman veye, i ganny vreman enplimante. Be what about sa bann pos ki zot zis advertise, me selman apre zot pa enterese pour pran Seselwa, kot nou'n vwar kot i annan etranze ki vin avek en lakonpannyen, i zis i kite, i al dan en lot lakonpannyen avek en GOP. Sa i zis pour petet, mon kapab dir ankor, pran pes Seselwa ganny sa bann pos, akoz mon konnen de landrwa ki fer sa, bann lotel, mon anploy en etranze ki sorti laba, mon anmenn li la, li vin ek son dalon, ki li kontan pour travay avek, ki zot pouvwar dan bann zafer? OK, mon ava fer en komanter avan. Minister Lanplwa, bann dimoun ki travay dan Lanplwa, mon enterakte avek bokou zot, e mon war pour dir zot kalifye, zot bann dimoun konpetan. Byen konpetan, zot konn zot travay. Me malerezman, koripsyon in antre. Koripsyon in antre depi en bon pe letan, e in anzandre la anndan. E sa zafer GOP in fini vin en gro biznes. Big business sa. Prezan bann dimoun ki adikte, oubyen ki anvi rod zis etranze pour travay dan sa bann gran lotel li. Li zis i ale met son advertisman dan papye pour li satisfer kriter. Apre, i pran sa advert, i montre Lanplwa, i dir, gete, mon'n fini advertise, mon pa'n ganny personn mwan. Alor la mon bezwen en GOP. E Lanplwa, li, i pa fer gran zafer, li osi, i zis donn en GOP. E sa ki nou bezwen sanze sa. E Lanplwa i bezwen li osi, nou pou get involved ladan, nou pou gard en lalis, tou dimoun, nou ankouraz tou dimoun ki pe rod travay, vin anrezistre ek nou osi. En fason ki nou, nou pou annan en database, kot nou konnen pour dir i annan, sak fwa nou pou war en advert dan papye, nou, nou pou follow up, nou pou call sa de dimoun ki annan sa kalifikasyon, sa trwa dimoun, sa kat dimoun, dir la en pozisyon la, al apply. Akoz sa advert pe ganny mete zis pour zot rod en GOP. Apre osi annan zafer quota, mon pa konnen si ou konnen sa zafer quota. Kot i dir, OK, nou pou donn quota sa lotel, sepa 60% etranze, 40% Seselwa. Me ki mannyer en lotel Sesel, ou pe fer biznes Sesel, ou pe donn li 60% ouswa 51% etranze? Avan mon pa ti dakor ek sa zafer kota. Me depi ler mon'n pran sarz SLU, mon'n al asize, mon'n al koz ek en kantite bann anplwayer. E mon'n nobou war pour dir i fer sans annan kota. Me selman, kota pa devret dan lavantaz travayer etranze. Ou a ganny en sitiasyon 60 Seselwa, 40 etranze. Pa vice versa. E sa fodre lanplwa i travay lo la, e zot serye, e zot enplimante. Akoz si keksoz pa sanze lo nivo lanplwa la, nou pa pou war amelyorasyon. E pour fer Kreol osi travay, ou bezwen donn li incentive. Ou pa kapab pey en boug 6000 e kek roupi pour travay dan zarden, dan gro soley, depi bomaten ziska 4 er. In travay la, sepa konbyen lannen, i annan fanmir, i annan tou keksoz, li ankor lo 7000, li ankor lo 8000. Ou bezwen donn zot en rezon, en motivasyon pour travay. E zot vini, zot dir, be, travayer Seselwa i pares, i pa le travay. Selman personn pa vin dir pour dir, be, nou pa le pey zot. Be si ou pa pey en boug, en boug pa motive. Get bann landrwa kot i annan tou Seselwa ki travay. Ler ou al gete, be zot byen ganny peye. E zot motive, zot fer sir zot vini, zot vin granmaten, zanmen zot mank travay. Mon pou pran de trwa text sa, Msye Volcere. Dabor, mon annan en text sorti Praslin, dimoun i dir, bokou dimoun lo Praslin i sey call ou, me ou pa pe ganny ou atraver ou telefonn, ou pa pe reponn. E zot dir Praslin la, dan letan COVID, e bann pake problenm kot landrwa travay, e se sa ki pe fer sa ki zot kapab pour met travayer Seselwa deor. E apre mon annan en lot ki dir, kestyon konsernan Savoy, dan Lasanble in dir zot pe monitor sa lotel sa mwan, konsernan ler ki pey son travayer. E ozordi in ariv le 31, peye pa ankor ganny peye, e sa dimoun i demann ou ki en pti pe ou lenpresyon lo la. Apre i demann ou ki ou pwennvi lo kote lanplwayer, Minister Tourizm, ki pe favoriz bann frontline staff pour rezon lasante oubyen larelizyon, ki pa pou zanmen pran vaksen, savedir si en Witness Jehovah pou nepli kapab perform son duty, zis akoz son krwayans relizyez, kot lanplwa i tonbe ladan? OK, mon a pran sa Praslin avan. I vre ki i annan en kantite, depi ler nou pran sa linyon travayer, mon telefonn i sonnen sanses. Annan de ler mon dan en meeting, i pe sonnen menm, ler mon gete, mon'n fini meeting, mon war i annan apepre en 25, trantèn miss call. E yer mon'n koz avek en dimoun Praslin, in fact, mon pe al Praslin Zedi, e pour 4 zour, e mon pou war bann dimoun laba pour nou ouver lofis Praslin. Akoz si i annan problenm, e dimoun ki bezwen reprezantasyon, nou'n fini ouver nou biro Mahé, i pe fonksyonnen. La prezan nou pral ouver lofis Praslin, kot bann dimoun i kapab vini, vin vwar nou dimoun laba, anmenn zot ka pour nou kapab reprezant zot. Me parey ou konnen, nou fek konmanse, nou napa gran resours, nou pou fer byen, nou'n fini ouver nou biro Mahé, within 2, 3 semenn nou ti'n fini ouver. La nou pral Praslin, e ankor dan le 2 semenn, avan lafen di mwan Avril, nou pou'n locate en landrwa Praslin, nou pou annan en lofis laba, e zot kapab vini, vin kot nou lofis pour nou reprezant zot. Sa la, zot kapab pa trakase lo la. An menm tan sa biro Praslin, i pou osi reprezant La Digue. Akoz i lanmenm la obor, nou pou annan en reprezantan osi La Digue, ki nou fer piblik, e zot konnen lekel pou kapab kontakte, sa pa en problenm. Apre Savoy. Savoy, i annan pour en an i pe ale koumsa li, OK? And le problenm ek Savoy, sa bann dimoun ki, bann investors ki inside Savoy, zot ti byen ek bann politisyen, bann dalon sa. E sanmenm sa ou war sa problenm in devlop parey i ete ozordi. OK? E Savoy li ti blok enn son kont labank. Apre i ti dir mon napa larzan, i ti al kot FA4JR. Me ler ou gete sa de konpannyen ki'n blok kont kanmarad, pour menm dimoun. Zot in fer sa ekspre pour zot kapab ganny FA4JR. La, in debloke sa kont la. Zot annan larzan. E zot bezwen pey travayer. E si zot pa pey travayer, gouvernman, sa nouvo gouvernman ki o pouvwar la, li bezwen pran mezir neseser ek sa void. E mon asire sa pou arive. Akoz nou, nou pa kapab les investors vin isi dan nou pei, apre fer sa ki li i anvi. Si nou pa kapab sanz sa sitiasyon, dan sa ka nou pou dan en gro, gro, gro problenm moving forward. Nou, nou bezwen dir ek investors ki pa le rekonnet nou lalwa, pa le aksepte, pour dir sa Sesel, Seselwa an premye, pour dir ou kapab, you're welcome to go away. Nou bezwen annan sa kouraz pour dir li, ou'n vini an bonn fwa, ou pa pe respe nou lalwa, ou pa respe nou dimoun Seselwa, ou pou bezwen ale. E sa pou anvoy en mesaz for ek tou sa bann lezot ki anvi fer parey, oubyen ki pe fer parey, pour sanze. I zis parey ou annan en manrmay ki mal elve kot ou, me selman ou annan senk piti. Si ou pa kapab koriz sa enn ki mal elve la, ou pou ganny ou senk piti ki mal elve. E nou, nou pe demann lotorite pour met lipye ater, aplik lalwa ek tou sa bann ki pa respekte lalwa. Sa ki konsern vaksen, ou konnen, Sesel lafason ki nou'n bouze, alright, nou'n en pti pe lese fer dan lepase. OK? E nou'n met politik dan tou keksoz. E sa in afekte en kantite nou bann lendistri. La sa zafer vaksen, nou tou nou konnen nou annan en responsabilite nou. Pour nou gard nou lekor an sekirite, sa ki konsern COVID. Si nou landrwa travay, OK, i dir nou, gete, nou bezwen vaksen akoz nou travay isi, nou travay laba. Ou bezwen konsider sa ou. E ou lib pour pa pran ou vaksen, ou napa personn ki kapab fors ou pran vaksen. Sa ou swa sa. Me selman ou bezwen realize osi i annan lakonsekans. Ou konpran mwan? Par egzanp, mwan, mon'n ale, mon'n pran mon vaksen mwan. Demen, ler dimoun pe vin kot mwan, mon ganny drwa dir li, be, ou'n pran vaksen li? I dir mwan, non, mon pa pe pran vaksen. Mwan, mon ganny drwa dir li, be, ou pa kapab vin se mwan. Li pa kapab debout laba, dir mwan, be, sa mon right. Vre ou right, mon swazir sa. Mon respe sa totalman. Be, mwan osi mon right pour mwan dir ou pa vini. Ou konpran mwan? So, kot ou right i konmanse, pour mwan osi i fini. Koumsa i marse sa. E tou Seselwa i bezwen pran son responsabilite. COVID i la, COVID pa pe ale li. COVID pa pe ale li. Nou bezwen war en fason ki mannyer nou pou viv an sekirite avek COVID. Nou lafrontyer in ouver, akoz nou bezwen ouver pour rezon ekonomik. Touris pe vini. Mon war lo Facebook, zot in met trwa touris pe marse, napa mask. OK? In demande, dir, be lalwa pa aplik pour tou dimoun. OK? Mon dakor ek sa mwan. Me selman ou konman en Seselwa, ou pran prekosyon, ou met ou mask, ou reste lwen ek sa touris ou. Ou konpran mwan? Akoz nou minis in fini monte lo medya enternasyonal, in dir pour dir nou annan sepa konbyen poursantaz vaksinasyon, nou annan herd immunity. Nou pa kapab la suddenly fer en gro lager avek touris, i fek fini yer. Nou bezwen war en fason ki mannyer pour manage sa. Ki nou, nou pa ganny afekte dan en fason danzere. OK. Mersi bokou text ki pe rantre. Me an menm tan, nou konnen pour dir, mon le vin retourn ankor la, zafer lanplwa kot Seselwa i ganny met deryer. Mon ti a kontan konn ou lopinyon vizavi bann travay, bann etidyan ki sorti Shannon College. Wi. Kot zot vin avek zot bann degre, 3 an, 4 an. Zot a konn tou sa bann sakrifis ki zot fer. E letan zot vin Sesel, swa zot pa pe ganny sa louvraz, swa sa bann HR i met zot dan en pos pli ba, akoz petet lafreyer ki sa bann dimoun i pas devan zot, sa osi i enn bann posibilite, bann problenm. Ki ou annan pour dir lo la, konmsi, eski ou kapab reprezant sa bann etidyan Shannon College? Be of course, nou, nou pou pran tou dimoun ki anvi vini pour nou adres zot problenm. Sa bann marmay, zot kapab vini, vin anrezistre avek nou, OK? Nou, nou ava lager pour zot, OK? Mon kontan demann mwan kestyon. Mon tre, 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 tre kontan, OK? Ki'n arive, ler bann lakonpannyen i vini, i anmenn son dimoun, e i annan bann sekre biznes ki zot pa le i sorti. E sa i en rezon akoz ou krwar, ou akoz i napa bokou Seselwa dan top management dan bann gran lotel. Akoz nou lendistri touris, 2019 e bann lezot lannen avan, ti pe fer kantite larzan, plis ki 1 bilyon dolar par an. E ler ou regarde, sa ki antre dan nou sistenm banker, i pa ni menm lanmwatye. Tou sa larzan i ganny kit deor. Si zot ti fer zot larzan antre dan sa pei la, ler COVID in vini la, ti pou napa en gran lotel ki ti pou bezwen larzan ki FA4JR. Sa larzan FA4JR la ti a gannyen, ti a ed Kreol, la konmela, la bann Kreol pe perdi lanplwa. E sa en leson sa. E mon asire sa gouvernman pe note li. E going forward, fodre pa nou fer menm mistake. Fodre pa nou fer. Akoz tou sa bann mistake la, i met Seselwa a en dezavantaz. Sa bann manrmay Shannon la, mwan mon ti a kontan zot vin anrezistre ek nou, pour nou konnen konbyen zot i annan, ki kalifikasyon zot annan, apre pour nou fer bann reprezantasyon lo zot behalf avek Minister Lanplwa. Pour nou dir li la, la i annan 10 managers la, ki totalman kalifye, akoz zot pa pe kapab ganny en job dan sa bann lotel. E nou, mwan mon pe demann zot ozordi, si zot pe ekoute, pour vin anrezistre avek nou, e nou, nou a fer an sort ki zot, zot a gannyen sa ki zot merite, e zot sakrifis ki zot in fer pour zot ganny zot kalifikasyon, i a ganny rekonpanse. Nou pran ankor de trwa text, en. Mon annan en dimoun ki dir dan gouvernman lapey i ba, dimoun pe travay pour 18 an, 20 an, pour en lapey ki ba. Si ou pa ganny en pti allowance, napa nanryen. Byensir, sa ou'n koz lo la, Msye Volcere. Apre demann ou, konman en linyon, eski ou krwar ki Seselwa i pare, se swazir louvraz? Apre mon ti a kontan petet ganny nimero kontak, byensir nou'n toultan ganny dir, Seselwa i pare, se swazir louvraz, ki ou lopinyon anver sa? Apre, ki mannyer ou vwar sitiasyon ki Seselwa pa pe zanmen kapab ganny en lanplwa dan laboutik Endyen, prezan nou pe fer referans la, pour travay konman zis en shop assistant, me okontrer ou vwar neve, frer, kouzen, tonton, tousala ki kontinyen monopoliz en tel job sorti aletranze, sorti dan Lenn. E zot souvandfwa advertise sa bann job ler baz, petet zis pour, parey ou'n dir, konman ki zot bezwen se formalite. Ki ou panse lo sa bann sitiasyon? Wi, be, ou konnen, ou bezwen get lavantaz anplwayer e osi travayer. Dan sa bann laboutik Endyen ki ou pe dir mwan la, ok, i vre sa ki sa dimoun pe dir, me ki ti a bon nou war dan lefitir, kot i annan en balans. Akoz, parey en Seselwa li dan son fanmir, ler in ariv en ler, i bezwen rantre dan lakour. Laboutik li, i ouver ziska 8 er diswar. La mon'n pase, mon'n demann en kantite magazen, mon dir ki mannyer zot war ek sa restriksyon 8 er. 90 poursan i dir mwan nou kontan sa 8 er, ti a bon i reste sa. Kot ler in ariv 8 er, laboutik i fermen, i anmenn serten kontrol. Seselwa li in ariv 4 er li, i anvi al kot li, i anvi al war son fanmir. E sa bann laboutik i bezwen travayer pour travay ziska en pe tar, ziska 8 er. So ou annan en balans. Me ou pa kapab annan en sitiasyon kot ou war magazen, ou war i annan zis travayer etranze, GOP pe travay. E tousala, se lafason ki zot in administer sa sekter travay. Lanplwa, i annan, mon pa kontan blanm lanplwa mwan, me selman zot annan en gran rol pour zwe ladan. Zot ki'n ankouraz sa. Zot ki pa'n fer sir pour dir gete, ou annan kat travayer dan ou magazen, mon'n donn ou de etranze, anploy de Seselwa. Sa problenm ki akoz nou dan sa sitiasyon. E nou, konman en linyon, nou determinen pour nou met presyon pour sanze sa sitiasyon. Ok? Apre, mon krwar ti annan en lot kestyon ankor la, mon'n bliye. I annan dimoun ti a kontan ganny nimero telefonn. Wi. Apre, lo sa bann zafer saler, kot 20 an, e bann letan dimoun i travay dan gouvernman, wi, wi. Dan gouvernman, i annan delekilib lo saler. I annan bann ki ganny peye byen menm, i annan ki pa ganny peye preski ditou. Ok? E mwan, mon pe fer lapel avek gouvernman aswar la, bomaten la, pour li donn legzanp li. Pour li donn legzanp, donn son bann dimoun anba la en saler rezonnab ki zot kapab sonny zot fanmir avek. Bann zafer travay pour 6000, 7000, 8000 roupi in fini sa. La, tou keksoz in monte dan magazen. Selman zot pe dir koup lapey travayer. I pa fer sans. I pa fer sans. Sa dimoun ti deza pa pe ganny peye byen. La ou dir koup son saler, donn li 50 poursan, oubyen 75 poursan. Be ki mannyer i pou viv? Ou konpran mwan? E bann i vin ek leskiz, i dir, be nou napa larzan. Be si nou napa larzan, nou tou nou bezwen fer sakrifis. Ou konpran mwan, ou pa kapab demann zis sa dimoun ki anba fer sakrifis. E en gouvernman i la li. En gouvernman pa devret pe dir ek son pep i napa larzan. Pa louvraz gouvernman sa. Louvraz gouvernman se pou al rod larzan. Pou al rod larzan, menm dan letan difisil. Pou gete ki mannyer i kapab ed sa travayer gard en lasyet manze lo son latab. En gouvernman i ganny met la li pou solve problenm li. I pa kapab vin donn ou leskiz. E i annan en kantite solisyon, en kantite keksoz ki kapab ganny fer pou maintain lapey bann dimoun. Selman mon pa la pou fer politik, me selman mon annan sa leksperyans, mon konnen, mon'n viv aletranze, mon'n war ki mannyer i ganny administre. Mon donn ou en legzanp. Parey Langleter, nou'n viv lo dole, mwan mon ti al laba, mon ti lo dole. Apre i ankouraz ou al travay pou tir ou lo sa dole la. Prezan si ou lapey ou pa ase pou viv lo la, zot means test ou zot. Ou kapab still al laba apply, i a donn ou sa 200 liv sterlin par mwan pou balans ou, akoz zot anvi ankouraz ou al travay. E annan kantite manrmay i anvi travay, be ler zot ale dir pou donn ou 5800. Be sa boug i asiz obor semen, i esper en zournen, i ganny 500 roupi. Alright, ek son 500 roupi, dizon i travay 20 zour par mwan. I fer li 10 000 roupi. Be pa i pli bon ki sa minimum salary 5800? E sa bann problenm se gouvernman i bezwen get ladan, lanplwa i bezwen get ladan. Si ou pey Kreol, byen Kreol pou travay li. E ki ou panse sa zafer ki zot dir, Seselwa pa oule travay, i pares, zot swazir louvraz? I annan Seselwa ki pa le travay. Sa i partou sa. Dan tou pei i annan en eleman ki pa le travay. OK? Sesel i parey sa. Me bann dimoun ki li pe rod maximum prodiksyon li. Akoz bann travayer etranze, sirtou bann dan low grade ki vini la, zot, zot travay bokou zot. Zot travay 12 erdtan, i annan ki travay 24 lo 24, ler zot sef i bezwen zot, zot la, kanmenm zot pe dormi, i call zot isi laba, isi laba. Me travayer Seselwa li, kot li, li, i pe vin travay 8 er li, ou pa kapab lev li 4 er bomaten. Ouswa pa kapab apel li 8 er diswar, dir li vin lav loto la. Mon'n mars dan en pe labou laba ler mon'n monte. I annan labi. I annan labi. Sa bann dimoun ki vini la, ki adikte ek travayer etranze la, parey mon'n dir oparavan la. Problenm pa ek travayer li, problenm i ek li. Akoz li in fini make up son mind li pou dir tou Kreol i pares, e se li pa le Kreol vin travay. E lanplwa fodre pa soutire sa bann dimoun. Fodre pa soutire. Ou konpran mwan? Ou'n koz pli boner pou dir i annan koripsyon dan lanplwa. Wi. Kwa ki fer ou dir sa? Non, non, be mwan, mon annan levidans, ler ou war mwan mon dir sa. Be si i annan, i annan, si ou'n ganny levidans, ki mannyer, akoz petet si i annan koripsyon bann dimoun i ankor la? Non, non, be zot ganny soutire. Zot ganny soutire. Ozordi aktyel ki nou pe koze i ankor annan? Wi, of course, ankor annan. Alright? Pa parey avan, me sa i ankor annan. Nou bezwen tire. Nou bezwen tire, nou bezwen tire, fer sir nou tire. Ou konpran mwan? Wi. Mwan, mon la, mon pe koz avek ou akoz mon realize mon live lo SBC, i annan keksoz mon pa kapab dir akoz zafer SBC ganny problenm. Ou konpran mwan? Koripsyon dan lanplwa i annan, i gran, i kantite. Nou annan en sekter, par egzanp, bann skipper. Annan kantite skipper Seselwa. Me selman ler ou gete sa bann skipper, zot ganny difikilte pou ganny hire avek bann lakonpannyen yacht. Zot prefere rod etranze. Prezan sa lanplwa li, ler ou gete ki mannyer zot operate, kot i konsern bann skipper yacht i konsernen, zot desizyon ki zot pran, i totalman an faver bann skipper etranze. E nou Seselwa i la li, zot pe marse partou Marine Charter, partou Lasose. Pe rod louvraz. Pe rod en tyak, konmdir koze. Be, Msye Volcere, ki ou panse, lefet ki mon swiv en teks sa ki pe dir La Digue osi, sitiasyon i parey, kot bann post i advertise, Seselwa i apply, zot pa ganny sa louvraz. Eski ou krwar petet nou merit vin avek en sanz sistenm, kot en pos i ganny advertise, apard ki zis sa landrwa ki fer interview, i annan en reprezantan endepandan, par egzanp linyon oubyen lanplwa, ki la i monitor zis pour asire pour dir Seselwa in apply, oubyen konmsi en fason kot nou vwar pour dir wi, Seselwa in apply, me petet akoz i annan sa bann loophole, zot met sa bann Seselwa ater pour pran etranze. Ki mannyer nou kapab, Non, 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 be sa lanplwa ki kapab deal avek sa. OK? Ki'n arive dan lepase, lanplwa in ferm bokou son lizye li. Akoz laba i annan en boug ki dalon avek en sef dan lanplwa, en phone call in ganny fer, in dir pa trakase, met ou advert dan papye. Sa advert ki'n ganny met dan papye sa, zis pour satisfer sa kriter li. I pa en kestyon pour dir zot vreman anvi anploy en Seselwa sa. Akoz li nou war son de etranze ki anvi donn sa job li. Prezan son kontak in fini ganny fer laba. De moman in met dan papye, mon krwar i demann ou de advert konsekitif. I pran son fotokopi dan son nasyon, i atas ek son laplikasyon, i anvoy laba, i OK li. I fini OK li. E nou, nou bezwen en checking mechanism. Sa ki nou bezwen. E sa lanplwa ki bezwen provide. Selman nou, nou pe demann bann Seselwa, ler zot fer laplikasyon en job la, les nou konnen. Les nou konnen pour dir zot in fer sa laplikasyon, e zot pe al interview, e nou, nou ava alert lanplwa nou. Nou ava alert, akoz mwan, mon ekrir zot email preske tou lazournen, mwan. Mon ekrir email, mon anvoy kot minis, mon anvoy kot lot, mon anvoy kot lot, pour enform zot, pour zot konnen ki pe pase. I enportan, pour zot pa kapab demen dir zot pa konnen. Nou, nou ti a kontan bann travayer, bann dimoun ki fer laplikasyon, bann job, les nou konnen. Les nou konnen, e nou, nou a kit en lizye lo la. Akoz nou osi nou annan baryer, nou pa kapab fer tou keksoz, lalwa pa permet nou, e bann anplwayer osi, zot annan zot drwa, me zot drwa i bezwen mars avek lalwa, mars avek bann kriter. Me malerezman, malerezman, nou sekter lanplwa Sesel, OK, in les lapouritir antre ladan. E la nou bezwen tire dousman, dousman, tire dousman, dousman. E sa gouvernman ki'n antre la, li bezwen pa ekout zistwar li. Akoz i annan en ta zistwar. Zot al donn minis zistwar. Minis i bezwen ekout ek sa zorey li. Prezan li ale regarde, dir, be sa zistwar i bon, oubyen pa bon. I annan ki bon, me i pou war laplipar pa bon. Mon pou donn ou en legzanp, de landrwa ki pa'n manage byen zot recruitment, ki fek pase la, se Club Med, Sainte Anne, avek Mango House, Anse Poule Bleue. Rezon ki'n ganny donnen, se gouvernman ti'n fini fer commitment. Savedir ansyen administrasyon. Me ou, ler ou move in dan en nouvo lakaz, si ou gete bann pake in mal ganny plase isi laba, me pa ou aranz li, ou tire. Akoz ou ki'n vini la, ou annan sa laliberte pour fer sa. E mwan, mon krwar sa nouvo administrasyon osi ti'n devret, annou get en kou la, sa Club Med la. Annou get en kou sa Mango House la. War, me zot in donn en leskiz pour dir, a, nou pa kapab fer nanryen, e sa pa byen, e i pa bon osi. E en lot gro problenm ki nou annan la dan Sesel, nou annan en lakonpannyen, bann investors, ki zot, zot annan en kantite gran lotel, zot vini aste, zot dan dernyen 4 an la, zot in aste laplipar gran lotel. Mon donn en legzanp mwan. Sa group dimoun ki own Maya, zot own Avani. Zot osi annan koneksyon avek Mango House. Zot menm zot pe fer lotel Anse La Mousse. Zot menm zot ki annan Fisherman's Cove. Zot menm zot ki annan H Hotel. Zot menm zot ki annan Four Seasons. Zot menm ki annan My Beach. Zot menm ki annan Desroches. Zot menm pe fer devlopman lo Plata Island. Sa i danzere, a. Sa i danzere, sa. La, konman nou pe koze la, mwan mon kapab dir ou, pour dir i annan travayer Avani ki pe vin travay Maya, e vice versa, e Mango House, e sa pe pase sa. E sa pa dan lentere travayer Seselwa sa. Ou konpran mwan? Akoz zot annan tro bokou pouvwar, e zot kapab squeeze nou. E gouvernman bezwen veye li. Akoz i annan serten Seselwa, serten big people dan sa pei, pa neseserman dan gouvernman, ki dan sekter prive. Zot, zot pa enterese ek lentere Seselwa, zot. Zot, zot pe akimil zot larzan, as long ki zot oke, zot pe vin pli milyonner, zot fine zot. E i annan sa, i egziste sa. Ki ou pozisyon lo Air Seychelles? So, nou'n aprann pour dir zot pe demann travayer pour fer depar volonter, pran depar volonter. Yer mon'n zwenn de garson Air Seychelles ki rakont mwan ki pe pase Air Seychelles. Apre, yer swar, mon'n fer kontak ek de dimoun pour tcheke ki sa de garson in dir mwan. Laba, zot in fer sorti en sirkiler ki sa ki le fer voluntary redundancy is welcome. Me an menm tan, zot pe intimidate travayer pour pran sa voluntary redundancy. Zot pe kriy dimoun dan biro, pe dir, ou better off pran voluntary redundancy, ou akoz tou fason nou pe al fer ou job redundant. Ok? I annan en prosedir pour fer dimoun redundant. Ou bezwen fer laplikasyon avek lanplwa. Prezan, an menm tan, zot pe target serten dimoun. I annan dimoun ki annan leksperyans, ki bon pour lakonpannyen, zot, zot pe ganny targete zis akoz management i anvi get rid of them. E sa bann dimoun i kapab anmenn en case kot linyon? Of course, i kapab anmenn en case kot linyon. Mwan, mon pe dir tou sa bann dimoun ki pe ganny forse, pa bezwen siny nanryen, ekoute, vin kot nou. E nou, nou a ekrir kot bezwen ekrir, nou a pran reprezantasyon pour zot. E nou pou donn zot en reprezantasyon a en nivo tre, tre o. Me eski zot morde zot sa linyon? Sa linyon ki la, i annan zis bann gran ledan e zis nou pou tir kopo. Ok? Nou pou tir kopo nou. Ou konpran mwan? Akoz linyon, en linyon travayer la, se en lorganizasyon ki for, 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 for. Ok? Nou, nou'n dir, nou bezwen travay an kolaborasyon avek gouvernman, akoz nou, stratezi nou, se pa pour vin lager ek gouvernman, akoz gouvernman i en partner ladan li. Lanplwayer osi i en partner ladan li. Nou pare pour travay ek tou dimoun nou. Me kot i annan problenm, nou bezwen adrese. E nou pa per pour adres problenm. E tou dimoun ki konn mwan, i konnen pour dir mwan, mon pa taye ler mon ganny en bagar, mwan, mon face it. E nou, nou pare pour fer sa pour bann travayer. Zot bezwen vini, met konfyans ek nou, anrezistre, nou, nou a reprezant zot. Me si zot pa le anrezistre, zot le nou reprezant zot, nou a reprezant zot pour en fee. Nou pou reprezant zot, nou, nou a reprezant pour en fee. La, sa de trwa zour ki nou la, nou'n reprezant en kantite dimoun. Menm travayer etranze ki'n ganny met redundant, ki pa'n ganny son larzan, vin kot nou, nou'n fer zot ganny peye. Zis atraver en let, akoz nou konn son right travayer. Ou konpran mwan? Ou bezwen konnen ki drwa sa travayer. E zot ganny peye. E anplwayer li, ler i war he's in the wrong li, i pa pou les sa keksoz drage li, akoz i konnen sa zafer pou al ankour, apre i bezwen pey bokou plis ki i ti pou peye la. Plito i settle sa matter, i pey sa 5000, sa 10 000 roupi, ki pou end up kot li 20, 25, 30 000 roupi. Me selman si napa sa reprezantasyon, zot get away with it. E sa ki'n arive bokou dan lepase. E mwan, mon kontan war pour dir sa lot linyon la ki Msye Robinson i ansarz la. La mon war li, i pe monte, i pe debrouye, i pe koz en langaz ki dan lentere travayer. E sa ti'n devret arive en bon pe letan pase. Me selman li osi i ti kwense. Me mwan, mon krwar ki la, bann travayer i bezwen donn li en sans. Me, Msye Volcere, ki ou lopinyon vizavi lanons resaman ki bann dimoun par lao 60 an, 63 an. 63 an, pa pou kapab dan lanplwa, keksoz koumsa? Wi, i annan en lalwa sa. Sa en vye zafer sa, Arcadian sa. Ok? Nou, nou bezwen get keksoz an 2021. La nou annan 15 000 travayer etranze apepre dan Sesel. An menm tan, ou pe dir pour dir tou dimoun ki annan 63 an, li, i pou bezwen aret travay, pran pansyon, ouswa pou bezwen demann gouvernman permisyon. Me ler ou'n tir tou sa bann dimoun la ki annan 63 an la, ou'n dir zot ou ale pran pansyon, sorti al se ou. Be ek ki nou pou ranplas sa dimoun? Ok, zenn Seselwa monte, se pa whatever. Be apre kwa? Nou pou bezwen etranze? Plis etranze. Ki mannyer nou popilasyon travayer i deza en pti popilasyon, E nou pe bezwen anmenn etranze, e lannen pase ti annan 25 000 etranze isi ti pe travay. La ou vini ou dir bann boug, mwan mon annan 61 an, mon pe al gannyen le 25 Avril. Ankor dan 2 an, mon pou ganny 63 an. Ou le dir mwan, konman mon ganny 63 an, mon bezwen aret travay? Mon annan en kantite lafors, mon annan en ta leksperyans. Zis akoz i annan en lalwa ki bankal, lalwa pa bon. Mwan, mon krwar lalwa i devret donn en swa. E sa osi nou pou fer sa. Nou pou size gouvernman, sa lalwa lanplwa la, i bezwen ganny sanze sa. Akoz lafason ki lalwa in ganny ekri, i totalman an faver travayer. E sa ti ganny ekri pandan letan One Party State sa, e zot ti ekri sa deliberately, ti annan en pe politik ladan. La nou bezwen sanze la. La nou bezwen en lalwa lanplwa ki egal travayer avek anplwayer. Be menm si lalwa ti an faver travayer, e ler ou gete lafason ki lalwa in ganny enplimante, be travayer pa'n ganny lavantaz. Msye Volcere, pour nou terminen, ok, mon pou pran, mon annan dimoun ki le konnen kote MS Complex i ete egzakteman e ou nimero telefonn oubyen fason pour zot kontakte. MS Complex i obor Barrel. Ah, ok, anler. Obor Barrel, ou pou war en building la lo krwaze, ok, premye letaz, nou ete nou, ok, lasanm 6 avek 7, ok. Nou nimero telefonn ki kapab ganny nou lo la, i se 2, 72. 72, e apre 3, 3. 388, napa 2 la. 727, 727, 388. 388. Ok. 72 73 88. Absoliman. Ok. Sa i kontak pour zot ganny ou. Pour nou terminen, nou letan byensir pe fini, Msye Volcere. Ou dir mwan nenport dimoun ki kapab vin en manm, ki le vin en manm, i kapab vin, apre i pey son kotizasyon 25 roupi tou le mwan. Wi. E sa i kapab fer li en manm fini. Non, non, sa 25 roupi la, i ganny tire lo son lapey, i anvoy direk lo nou kont sa. Nou fer li atraver son landrwa travay. Ok? E nou, nou pe demann dimoun ki menm pa dan lanplwa, i kapab vin anrezistre avek nou. Ok? Pour le moman, oubyen vin rod nou advice, pour nou donn zot advice. E nou dir ek travayer, ler ou al travay, demann en kontra. Ou kapab fer kontra verbal, me le problenm ler i ariv diskisyon, ou napa li an ekri. E avan ler zot sinyen kontra osi, anmenn li kot nou. Nou a regarde pour zot, nou a donn zot advice. E lanplwa li bezwen fer an sort ki i dir ek tou anplwayer ou bezwen donn en kontra ou travayer. Nenport ki job ki fer, nou bezwen devlop sa kiltir kot travayer i konn son drwa e i ganny son drwa. Nou pa zis dir pour dir travayer i annan drwa, me an realite, ler ou gete, travayer pa ganny son drwa. Ou konpran mwan? I parey zis ou aste, ou antre laboutik, ou donn boutikye ou 500 roupi, ler ou ale, ou ale ek en sak vid. Tou marsandiz ou'n kit laba. Nou le ki i mars byen pour tou dimoun, gouvernman benefisye, anplwayer benefisye, travayer benefisye. Pour nou terminen, ki mesaz pozitiv ou ava annan pour Seselwa? Akoz mwan, si ou demann mwan, mon pou dir ou fransman, la, mon pesimis, akoz sitiasyon lanplwa mannyer i ete Sesel, konmdir koze kot ou bezwen asize, take it, konmdir kanmenm i difisil, be sitiasyon, nou annan nou bann frer osi ki pa dan lanplwa, ki pe ganny neglize, kot etranze pe antre. Konmsi toultan nou koz la, napa sanzman ki'n arive. Petet ki parol pozitiv ou ava annan ki wi, keksoz pou arive, sanzman pou annan, Seselwa pou ganny trete premye dan son lanplwa, prezan nou zis delivre. Ok. An premye, mon bezwen dir travayer Seselwa, zot bezwen travay dan zot pei. Si nou, nou pa le etranze vin isi, vin pran nou plas, nou, nou bezwen travay. Sa premye mesaz, sa enportan. Si ou travayer Seselwa, ou pa le travay, ou pou war pour dir demen, en lot boug pou vin pran ou travay. Seselwa i bezwen leve, konmans travay dan son pei, an premye. Ler ou'n travay, apre nou kapab demann nou drwa. Mon bezwen ganny byen peye. Lot mesaz se lo nivo gouvernman. Sa minis ki fek vini, i dan sa job zis apepre 6 mwan. Nou bezwen donn li en sans. Nou bezwen donn li en sans. Li bezwen montre nou pour dir li pare pour fer sanzman real. Pa zis koze. Nou annan en tandans dan Sesel pour nou koz plis ki nou fer aksyon. Mwan, mon mesaz se, Annou koz pe, annou fer plis aksyon. E mwan mon pe lead by example. Nou'n pran sa union, nou'n ouver lofis dan 3 semenn, nou pe reprezant dimoun, nou pe al Praslin, nou pe al fer parey, e nou pou fer aksyon, e nou pou koz mwens. E mwan mon pe dir tou dimoun ki ansarz, tou dimoun ki annan responsabilite dan sa sekter, annou fer aksyon e koz mwens. Akoz nanryen pa bouze ek labous. Mon kapab gete war sa sez la, mwan mon pa kapab dir, be mon pou tir sa sez, mon pou met laba. Sa sez pa ni pou al laba li. Fodre mwan mon leve, mon tyonbo sa sez, mon met laba. E se sa ki nou bezwen fer dan Sesel, nou tou Seselwa ansanm, depi travayer, depi anplwayer, depi gouvernman. E nou pou war pour dir nou pou devlop en sekter lanplwa solid, e sa pou bon pour nou pei. Msye Volcere, mersi pour vini bomaten e pas en bon lazournen. Mersi bokou, Barbara, e osi pas en bon lazournen, e pareyman pour tou dimoun ek SBC, e tou dimoun ki pe ekout nou. Mersi bokou. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten lo SLU, Seychelles Labour Union, kot byensir ou kapab pran kontak avek zot biro lo 72 73 88, oubyen zot dan MS Complex, premye letaz, sa obor Barrel, 6, lasanm 6 e 7, si ou annan okenn petet leklersisman oubyen konplent, konsern ki ou ti ava kontan Labour Union i deal avek pour ou. Vwala, sa ti nou topik, pas en bon lazournen. Msye Volcere, mersi pour vini bomaten e pas en bon lazournen. Mersi bokou, Barbara, e osi pas en bon lazournen, e pareyman pour tou dimoun ek SBC, e tou dimoun ki pe ekout nou. Mersi bokou.